girati sembra. Eh beh sì eh. Questa torre l'abbiamo vista stamattina, no? Dalla paura. La sabbia, vedi che sta facendo qua. Bello!